ngāue ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Hono 569 ʻo e himi. 569, ke tau hiva ʻo kamata ke tau fakafetaʻi ai. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa ʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki he kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku ou hapai atu hoku laumālie kiate koe he ʻaho ko eni. ʻEiki, fakaʻilo mai e ngaahi founga ako kiate au ho ngaahi ʻalunga. Taki au ʻi hoʻo moʻoni, he ako kita. He ko koe hoku ʻOtua, hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Pea ʻoku ou kole e ngaahi meʻa ni kotoa ʻia Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e potu folofola ʻoku tō mai ke fakamaʻunga ki ai ʻetau fakafeangai ʻoku fai he pongipongi ko eni. ʻE taha pē ʻo e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho, Kosipeli ʻi hono tohi ʻe Maʻake. Maʻake vahe 1, ʻa ia te u lau mei hono 9 ʻo e veesi ki hono 15. Maʻake vahe 1, veesi 9 ki hono 15. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia, ʻa e haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻo ne papitaiso ʻia Sione ʻi Sioatane. Pea ʻi heʻene ʻalu hake leva mei he vai, naʻa ne vakai, kuo mahae ange ʻa e langi, pea ʻoku ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe ʻoku ou hōifua ai. Pea fakapuna leva ia ʻe he Laumālie ki he toafa. Pea naʻa ne ʻi he toafa ʻo ʻaho 40, ʻe fai hono ʻahiʻahi ʻe Sētane. Pea naʻa ne ʻi he fanga manu kaivao, pea naʻe tauhi kiate ia ʻa e kau ʻāngelo. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua. ʻO ne pehē, kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Kole pē ke tau toe hiva ʻi he himi hono ua, hono 508 e himi. 508. Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki ki he teleʻa, potu ʻo e vaivai mo e taʻemaʻuhameʻa. Te ne muimui ʻo kātaki fiefia, ko e hala ia ki he kolōlia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ko e veesi malanga ʻoku tō mai ki ai ʻetau poupou he pongipongi ni, tō pē mei he lēsoni naʻe lau, 14 ʻo e veesi mo hono 15. Ko e ngaahi kupuʻi lea ko eni. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻo ne pehē, Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. ʻOatu pē ha kiʻi kaveinga ke fakamaʻunga ki ai ʻo e fakakaukau ʻo e talanoa ʻo e pongipongi ko eni. Pehē mai, Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki ki he potu toputapu ni kuo fakatapui ke tau fakafeangai ki hotau ʻOtua māʻoniʻoni. Tapu ki he Setuata, tapu atu ki he tangata faifekau, Momo Heamoni, Tēvita Fīnau, Tēvita Fale, neongo nau ʻikai ke nau ʻi heni. Tapu atu ki he Siasi ʻo Moʻunga Heamoni kotoa pē. Pea pehē foki kiate kinautolu naʻa nau lava ʻo kaungā kau mai he pongipongi ko eni ki he maʻunga kelesi ʻo e Siasi ʻo Moʻunga Heamoni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa kae puke ʻa e faingamālie ke fai ha vahevahe mo kimoutolu he ʻaho ko eni. Ko ia ko e koloa ʻoku fakaʻinasi ai kita ke te vahevahe ʻa e folofola maʻa pea mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki he ʻilo naʻe ʻi ai haʻatau ʻinasi ai ke tau tuku e tūhulu ke tau laka ʻo fai mei he taimi ki he taimi. Hangē pē ko ia naʻa ku fakahoko atu ko ʻetau veesi ʻo e talanoa ʻa e ʻaho ko eni, tō pē mei he 14, veesi 14 mo e 15. ʻOku ou tui ko e talanoa ko eni ia, ko e talanoa maheni mo e taha kotoa pē. Ko e kaveinga ʻoku lahi maʻu pē hono malangaʻi, ko e ngaahi ʻaho fakamamafa. ʻOku hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e talanoa ni ko e kamataʻanga ʻo e misiona ʻa Sīsū Kalaisi, ka ko e ngataʻanga ʻo e hala fononga naʻe fou mai ai ʻa Sione Papitaiso, pea mo hono ngaahi fatongia ke ne tala fakapatonu ki he kakai mo māmani, ke tau fakatokamālie ʻa e hala ʻo hotau ʻEiki ʻoku ʻamanaki ke ne hoko mai. Ko e fakakaukau ia ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e talanoa maheni pē mo kitautolu. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ke ʻi ai ha ʻo fononga ʻetau fononga ʻoku fai. Neongo ko e talanoa motuʻa, ka ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe tolu ʻoku talanoa ki ai ʻo e kiʻi lēsoni mo e kiʻi talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku talanoa ki he papitaiso, ʻo hangē pē ko e lēsoni naʻa ku lau atu. Hono ua, ʻoku fakaʻamu e lēsoni ke tau mateuteu. Pea ko hono tolu, ko e fekau mahuʻinga ia ʻoku tuku mai kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ke tau malangaʻi ʻa e kosipeli, pea ke tau tui foki ai. Ko e fakakaukau ʻo e papitaiso, ko e fakamaʻa angahala, pe ko e fakafoʻou ʻa e kovinānite pea mo hotau ʻOtua. Talanoa e Saame ʻo e pongipongi ki he fakakaukau ʻi he kole ʻa Tēvita, ko e kole tokoni mo e kole faleʻi mei he ʻOtua, ʻo fakaofiofi pē ʻi he fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻetau ʻunuʻunu mai eni ke tau ō ʻi he tuʻutuʻuni ke tau ō ʻo papitaiso. Koeʻuhi ia ke tau maʻa, heiʻilo naʻa tau ofiofi ai ki he ʻOtua. Ko e fakakaukau ia ʻo e papitaiso. ʻI he kuonga ko eni kimuʻa ʻia Sione Papitaiso, ko e founga ʻo e papitaiso naʻe fakaouau, naʻe fai fakamatakali pē. Naʻe ʻi ai pē ʻa e founga ki he kau Siu, pea naʻe ʻi ai pē founga ki he kau Senitaile. Ko e fakakaukau ko ē naʻe haʻu mo Sione Papitaiso, ko koe pea mo au naʻe fāʻeleʻi angahala. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku fiemaʻu ke ʻoua naʻa toe kehekehe ʻa e founga papitaiso, ka ke tau pālutu kotoa pē ko e koto angahala, heiʻilo naʻa tau ake ai ʻoku maʻa, ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻo e fakakaukau papitaiso. Kae kehe naʻe fai e fatongia ʻa Sione ʻo aʻu mai ki he ʻelito ʻo ʻene ngāue. ʻO hangē ko e lave ʻa e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Fononga mai ʻa Sīsū ki Soatani ke fakakakato ʻa e fatongia mo e hala fononga ʻoku ne foua. ʻA ia ʻoku tau fakamamafaʻi, pea hangē ko e ʻaho ko eni, ko e Sāpate ʻuluaki eni ʻo e Lēniti, ko e hala fononga ʻa e ʻEiki ki he kolosi. ʻUnuʻunu mai ʻa Sīsū ki Soatani, hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi e talanoa. Ko e talaloto ʻa Sione Papitaiso, ʻoku ʻikai ke u taau ke vete ʻa e sū ʻo e tangata ko eni. Ka naʻe fakaʻamu pē ʻa Sīsū ke ne fakakakato ʻi he ʻaho ko eni ʻa hono fatongia. He koeʻuhi ia ʻoku ne ʻai kakano ke fakamahino, pea mo fakakakato ʻene misiona, ko hono kamata eni ʻene misiona ke fononga ki Kalevale. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻila, pe ha mele ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻi heʻene ʻunuʻunu mai, naʻa ne pālutu, koeʻuhi ko hoʻo angahala, mo ʻeku angahala. Ko e fakakaukau ia naʻe fakamahino ʻe Sīsū he ʻaho ko eni. Te u fua ʻa hoʻo hia, mo e hia ʻa māmani kātoa. ʻO hangē pē ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe Sione, ko kitautolu ko e angahala, ka ʻi he pālutu tuʻo taha ko eni ʻa Sīsū naʻe fai, ʻoku lava ai ke fakamolemoleʻi ʻa hoʻo angahala mo ʻeku angahala, ke tau ofiofi ange ai ki he ʻOtua. Ko e fakakaukau ia ʻo e papitaiso. Pea hoko atu e talanoa, pehē ni, malanga hake pea mei he vai, ʻo hangē ko ia ʻoku fakamahinohino he ʻaho ko eni. Kuo hifohifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fale ʻia Sīsū Kalaisi he ʻaho ko eni. Pea naʻe hifo ia ʻi he tatau ʻo e lupe. Ko e hala fononga ʻoku tau foua, ko e fakahinohino eni, ʻoku fiemaʻu ke tau teuteu. He ʻoku lahi fau e ngaahi fili, lahi e ngaahi faingataʻa. Ko e fakahinohino eni e talanoa, ko e teuteu ʻoku fai, ʻoku fiemaʻu ke ʻohifo e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe hifo kia Sīsū Kalaisi he ʻaho ko eni, ke tukuloto ia ʻi heʻetau moʻui. ʻO anga fēfē? ʻOku ʻikai ko e tukuloto pē ʻoku tau hiki maʻu, ka ʻoku fiemaʻu ia ke hā ki tuʻa, hā sino ʻi he tōʻonga moʻui. Hā hoto fatongia ʻoku fai he ngāueʻanga, pe ko e ako, pe ko e hā, hā pē ha ngafa ʻi he fonongaʻanga ʻoku te foua, ʻoku fiemaʻu ke fale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka tau lava ʻo ikuna noa ʻo hangē ko ia naʻe ikuna e ʻEiki ʻi hono ʻave ʻo ʻahiʻahi ʻi he toafa. Naʻa ne ʻi ai he ʻaho ʻe 40, hangē ko e fakamatala e talanoa. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻahiʻahi, naʻe ʻi ai ʻa Sētane, naʻe ʻi ai mo e faʻahinga manu kaivao, ka naʻe ʻi ai pē foki mo e kau ʻāngelo. Ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho ko eni ʻo e teuteu. Teuteu ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fou, ʻoku tau foua. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke fale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne lava maluʻi koe ʻi he tōnounou mo e fai angahala ʻoku ke fai. Kae lava ke te ikuna e fili. Kae lava ke te aʻusia ʻa e fakakaukau ʻo e fakamolemole he ʻaho ko eni. Konga kimui e talanoa, fakaʻosi e talanoa, ʻoku talanoa ai ki he ngata ʻa e ngāue ʻa Sione Papitaiso kae hoko atu ʻa e ʻEiki. Pea ko e fekau naʻe tuku mai he ʻaho ko eni ʻoku pehē mai: Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau te mou fakatokangaʻi ange ʻa e kiʻi foʻi konga ko eni. Kuo ʻosi, kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea kuo kakato hono taimi. ʻOku tau talanoa taimi ʻi he fekau ʻo e ʻaho ko eni. Ko e tama tauhi taimi eni ʻoku tau talanoa ki ai. Kuo kakato e taimi. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku mālō pē ke tuku taimi mai maʻa koe mo au. Kuo kakato ʻene hono fatongia. Kuo ʻosi e taimi. ʻOku fiemaʻu leva ke tau fai pē he ʻaho ni, he mōmeniti ko eni, ʻa e fakakaukau ke tau malangaʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua. Ke tau fakakakato foki ʻa e papitaiso ʻo tau fakatomala mo tau tui, pea tau tali ʻa e kosipeli. Ko e fakakaukau ʻo e kosipeli, ʻoku haʻi kotoa pē ʻo faʻo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kosipeli ia ko Kalaisi. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke fakahinohino mai he ʻaho ko eni. Fai leva he taimi ni pē, fakatomala, teuteu, faʻo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea tau malangaʻi ʻa e kosipeli. ʻO hono fakalea ʻe taha, ʻai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hoʻo moʻui. ʻO hāsino leva ia ʻi hoʻo tōʻonga moʻui mo hoʻo fai fatongia. Heiʻilo naʻa tau maʻu ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. Ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakakaukau ia ʻoku tuku mai he lēsoni ʻaho ko eni. Ke tau fakatomala, tau teuteu ʻi hono tuku e Laumālie Māʻoniʻoni ke fāfale ʻiate kitautolu. Pea tau moʻui he tōʻonga moʻui faka-Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kosipeli ʻa e ʻOtua ʻoku fakahinohino mai he ʻaho ko eni. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau fai pē ia ʻi he taimi ko eni. ʻOku pehē ʻa e fakakaukau ʻo e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Kapau he ʻikai ke tau fai leva, ko e fakahinohino ʻo e ʻaho ko eni. He ko e fakatokanga ia, kuo kakato ʻa hono taimi. Ko e foki ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki, ko e tama tauhi taimi pē. Ko ʻene fakatokanga eni kiate koe mo au. Kuo kakato ʻa hono taimi. Ka ʻoku kei tuku mai pē hotau faingamālie. Pea ʻoku fakafetaʻi. Koeʻuhi ʻoku kei ʻi ai e faingamālie. Ka ko e fakatokanga ʻaho ko eni, ʻoku fiemaʻu ke fai leva. Pea fai he vave taha. ʻO hangē pē ko e lave ʻa e veesi malanga. Ko e fakakaukau ia ke fakamāpopo ki ai e kiʻi malanga. Ko fē pē hala fononga te ke fou ai. Hala tau he mate pe moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ko e fakakaukau ia. ʻE malu ai ho fāmili, malu ai siasi. Pea tau iku ai ki he moʻui taʻengata ʻi ʻitāniti. Ke tau lotu. Sīsū, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo tala fakapatonu mai e ngaahi akonaki ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ongoongolelei eni ʻe lava ke fakamolemoleʻi kimautolu, ʻo kapau te mau fakatomala ai, pea mo vete ʻemau angahala, ka ʻoku tefito ke mau tui foki ʻiate koe ko e kosipeli. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva tuku ʻi he hono 418 ʻo e himi. 418. Ke tau hiva tuku ai. ʻE Sīsū ko ho taʻataʻa, hoʻo mate maʻa e angahala. Hoʻo kīkītaki pē ke fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, ʻi he Tamai. He meʻa ia te u kofu ʻaki, ka fakamaau ʻa māmani. He toki kofu kuo maʻa, ʻo puli ai ʻa e angahala. Ke tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, nofoʻia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni homau siasi he kuo ʻatā ko eni pea ʻo lahi, ʻo faitoʻo taʻengata. ʻĒmeni.